te balumilal ay ta mel-o'tan. Te jnopojeletike smakoj sbaik ta na, sjel ta tsalemikix. Como te maestroe la smilik ta cruz. Ay ta banti mukenal ch'en te Jesús, te Cristo. Aunque k'alal kuxul te Cristoe, la yalbe te jnopojeletik te puersa jich ya xk'ot ta pasel te ya xlaj ta cruz. La yal te bit'il ya xcha'kuxaj ta yoxebal k'ajk'al. Pero ma ba mero la xch'uunik. Ja' yu'un te jnopojeletike ayik ta banti jun na smakoj sbaik yu'un ya xi'ik te judíoetik te yantik te la smilik te Jesuse. Sjel ta tsalawanix te pukuje. Te pukuje repente yak ta spasbel k'in. La jtsalix xchiwan te pukuje. Pero banti ma sna' ja' te ya xcha'kuxaj xan te Kajwaltik ta yoxebal k'ajk'al. San Lucas 24:1. Ta buen sab ta sba jk'ajk'alil semana, te antsetik talik ta mukenal. Yich'ojik tal te bin sumet yik' te chajbanbil yu'unike. Balch'umbilix lok'el a k'ot stajik te ton makbil a te mukenale. K'alal ochik bael, ma ba la stajik tey a te sbak'etal te Kajwaltik Jesús. San Lucas 24, versículo 4. Yakalik na'etel a, xtek'lujet k'oel ta sts'eelik cheb winiketik te xlipet sakal sk'u' spak'ik. Te bin ut'il tojik xiwel sok te la snijan sbaik ta lum yu'un, jich jalbotik: ¿Bin yu'un yak alebelik ta yolil chamel winiketik te mach'a kuxulixe? ¿Por qué buscáis entre los muertos al que vive? Cristo está vivo. Kuxul te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ja' te jch'uunejtik Kajwaltik te jo'otike, ma me xk'exawat ta sch'uunel te Kajwaltik Cristo Jesús, melel cha'kuxajem te Kajwaltike, kuxul te Dios jch'uunejtike. Ma ba jowiyemotik, hermanos y amigos. Ma me xakuyoj jowiyemotik. Kuxul me te Dios te jch'uunejtike. Ma me xiwat ta sch'uunel sok ma me xaxi' ak'opon te Kajwaltike, como kuxul te Kajwaltik Cristo Jesús. Biluk religión ayat, ya me sk'an kana' te mero smelelil te cha'kuxajix te Cristo Jesús, te kuxul te Cristo Jesús. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini, jich la la spas te Martín Lutero, te ja' te la sjach te Reforma Protestante, te Martín Lutero. Joytailbil yu'un te skontrae, bayel te skontra te Martín Lutero. Yak ta xiwel, bin ya jpasix a, ban ya xbojon, xchi te Martín Lutero, bin ya jkut jba, ban ya xboon yo'tik, xchi. Ma sna' bin la spas te Martín Lutero, ja' yu'un te yiname la slap te ijk' sk'u'. Buen ijk' sk'u' te yinam te Martín Lutero, ijk' te spisil, ijk' te sk'u'e. La yal te Martín Lutero: ¿Bi yu'un te mero ijk' ak'u' alapoje? La yut te yiname. la sjak' te yiname, ja' yu'un te chamen te Cristoe. La yal te Martín Lutero: Ma'uk, xchi, te Cristo ma ba chamen, kuxul te Cristoe, xchi te Martín Lutero. Ja' yu'un te yiname la yal: Teme kuxul te Cristoe, ¿bi yu'un che te ka mel awo'tane? ¿Bi yu'un yakat ta xiwel teme ka mel awo'tane? Xchi te yinam te Martín Lutero. Jich nimat a, xchi te Lutero. K'ot ta yo'tan te bit'il te kuxul te Cristoe, ya sk'an te ayuk smuk'ul ko'tantik, ya sk'an te ayuk yip ko'tantik, como mero kuxul te Cristo te ya jch'uuntike, te ya jk'opontike, ya ya'iybotik te jk'optike, hermanos y amigos. Bayel vuelta xna'etotik euk. Yakat ta sleel ta banti slumal ta banti ay chamel winiketik te mach'a te kuxulixe. Ay kawil te imagen te Cristo jipil ta cruz, yatinej xch'ich'el. Ya xk'oat te a, ja' kawilbe te imagen yu'une. Te Cristoe jipil ta cruz, yatinej xch'ich'el, ay scorona. Pero ma ba jich ayix, hermanos y amigos, ma ba yich'ojix scorona, ma ba jipilix ta cruz, ma ba tsalemix te Cristoe, la stsalix Cristo te lajele. Cristo está vivo, kuxul te Kajwaltik Cristo Jesús. ¿Bin yu'un te ma xk'ot awo'tane? Si mero kuxul te Cristo, hermanos y amigos. Te Dios te jch'uunejtike ay yu'el, ay yip, victorioso, Cristo de la gloria. Cristo victorioso, campeón de campeones, Rey de reyes, Señor de señores. Ja' ay ta skuenta spisil bintik ay, ja' skuenta spisil kuxlejal, ja' ay ta sk'ab te kuxlejal sok te lajel, la stsalix te lajel te Kajwaltik Cristo Jesús. Satanás está vencido, fue derrotado en la tumba. La yak'otik ta libre te Kajwaltik Cristo Jesús, te Cristoe kuxul te Kajwaltike. Ay veces xk'ot ta banti jun culto, ya ka'iy te yalike: ¿Quién vive? Xchi. Cristo, xchi te puebloe. Pero ¿de verdad ja' ach'uunej te Cristo vivo? ¿O ja'nax ka mulan ya'iyel, ka mulan yalel te ¿quién vive? Xchiat, Cristo. Teme kuxul te Cristo, ¿bin yu'un che te ka mel awo'tane? Ta banti San Mateo 28, ta versículo 9. Ja'nix ya yal, yak' ta na'el te bit'il cha'kuxajix te Cristoe. San Mateo 28:9. K'otik ta tael yu'un Jesús, ja' te antsetike. Jich albotik yu'un: Talonix, xchi te Kajwaltike. Nopojik bael ta stojol, la spetbeyik yok sok la sch'uuntayik. Jich albot yu'un te Jesuse: Ma xiwex. Ja' primer mensaje la yak' te Kajwaltik abi. Ma xiwex, ma xiwat. Ja' te xiwele, hermanos, ja' ya sk'an ya yal te mayuk mero sch'uunjel awo'tan. Ya sk'an te ma xiwotik te jch'uunejtik te Kajwaltik Cristo Jesús. Te Dios te jch'uunejtike ma ba ja' jun Dios te ma xya'iybotik jk'optik, sino que ja' jun Dios te ay yu'el te Dios te jch'uunejtike. Ja' yu'un te mensaje ta jtojoltik ini, te mensaje número 1, ak'a me ta awo'tan te mensaje número 1, ja' te sjachibal k'op: Ma xiwat. Puro xiwel ayat. Ay ya ka'iy te banti jun comunidad ya xk'ax te mute, xk'ax te jun mute. Ay awa'iy, ya xlajotik, xchi te ants winike. Ma xiwat, si jun mut yak ta k'axel ta banti nopol ana, nok'o slebes we'el te mute, ja' te xkuj. Ja' te xkoj a te búho, ma ba ya smilotik, ma ba ya ya'botik maldición te xkoje o ja' te búho, porque ja' stsakojbotik jkuxlejaltik te Kajwaltike. Te pukuje ya xbeen euk, ya spas ya'tel euk, pero ma ba ya xiwotik, porque tsalbilix yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Te Kajwaltike ay yu'el, ay yip yu'un ya skoltayotik, ya xju' ya slekubtesat ta chamel, ya spoxtayat te Kajwaltike. Y teme ma la spoxtayotike, ya yik'otik bael ta utsilal, ya xbootik sok, ja' yu'un libre x-ayinat, ma xiwat teme ja' ach'uunej te Cristo te kuxule. Hermanos, ay bit'il mero ay jtak'intik, ya jtojtik jun muk'ul avión, ya xbootik ta banti Jerusalén, ta banti ay te smukenal te Kajwaltike, porque te smukenal Kajwaltik teme ay a te smukenale. Te ay te muro, ay jun muk'ul muro, ja' sbiil muro de los lamentos sbiil. Ta sjech bael te bay muroe te ay a te smukenal te Mahoma, te ja' profeta yu'un te musulmanetike. Tey a ma xju' x-ochotik tey a porque tey a te sbakel stukel te Mahoma, tey kanantaybil a, ma xju' x-ochotik tey a, mero kanantaybil. Como tey a te sbakel te Mahomae, tey k'ejbil a. Tey ay a. Pero xbootik tey a jech te muroe, xbootik ta banti ay te smukenal te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya x-ochotik tey a. Ya xju' kalok'es ta fotografía. Ma kanantaybil stukel. Como jochol te mukenale. K'axel jochol te mukenale. ¿Bi yu'un te jochol te mukenale? Ya jcha' jok'obat yan vuelta. ¿Bin yu'un te jochol te mukenale? Jun chan vuelta. ¿Bin yu'un te jochol te mukenale? Te sujtib ja'i k'op ini, jochol te mukenale porque Cristo, como te Kajwaltike cha'kuxaj te Kajwaltike, yan vuelta ya kaltik, Cristo está vivo, kuxul te Kajwaltike, ja' me ya smuk'ulin awo'tan. Kuxul te Kajwaltik, hermanos. Ma ch'ayemotik, ma ba jowiyemotik a te ya jch'uuntik te Kajwaltike, ma ba ya xk'exawotik ta sch'uunel, como mero kuxul me stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Buen t'ujbil, hermanos. Te mensaje número 1, ma xiwat. Ma me xiwex. Junuk me awo'tanik ta banti ayex como te Kajwaltike kuxul te Kajwaltik Cristo Jesús. Ay awa'iy, hermanos, ta banti San Lucas 24, ta versículo 6. La yal te ch'ul abate: Ma ba li' ayixi. Cha'kuxajix te Kajwaltik Cristo Jesús. No está aquí, sino que ha resucitado. Na'ik me te jich la yalbeyex te k'alal ay to ta Galilea a. Ya me xk'ot ta sk'ab jmulawiletik te Nich'anil ay ta skuenta winik, sok ya xlaj ta milel ta cruz, pero ta yoxebal k'ajk'al ya me xcha'kuxaj tal, xchiik. ¿Bi yu'un te ma xk'ot awo'tanike si la yal te Kajwaltike ya me xlaj ta cruz, ya me xcha'kuxaj, pero te ants winiketike ya xch'ay ta yo'tanik? Te versículo 8. Jich te antsetike la sna'ik te bin yaloj te Jesús. Jich sujtik bajel k'ot yalbeyik te buluch tul sok spisil yantik te bin k'oem ta pasele. Ja' primer mensaje. de evangelio sbiil abi. Primer mensaje de buenas nuevas. Ja' te antsetike ja' me te primeras mensajeras te antsetike. Ay veces yal te winike mayuk sk'oblal te antsetike. Ya me sk'an ka na' ta lek. Te mach'a sjokinijik bal ta cruz te Kajwaltike antsetik me. Te mach'a la ya'iyik te primer noticia te cha'kuxajex te Kajwaltike, ja'nix me te antsetike, ba yalik. Cha'kuxajix te Kajwaltike, Cristo está vivo, cha'kuxajemix te Kajwaltike. Ja' te María Magdalena. San Lucas 24:10. Ja' te María Magdalena, Juana, te María te snan Jacobo, sok te yantik antsetik, te k'ot yalbeyik te jpuk-k'opetik te bin k'oem ta pasele. Ja' k'o yalik te primer mensaje, te mensaje yu'un te evangelio, te sk'op Kajwaltike, ja' me ya kalbat ja' ini te mensaje, te mero central yu'un te mensaje. Ma xiwat. Xchebal, porque cha'kuxajix te Kajwaltike. Cha'kuxajix te Kajwaltike. Versículo 11, pero ma ba ch'uunbot sk'opik. Kuybot ta jowil k'op te bin k'ot yalike. Ma la sch'uunik ta ora. Jich bit'il ini, hermanos, ya yal ini. Bayel te mensaje ya kaltike ma xk'ot ta yo'tan te ants winiketike. Bin ut'il ay a te cha'kuxaj te Kajwaltike, bin ut'il ay a, no es posible, xchi te cienciae. Bayelix te científicoetik te bajtik ta banti Jerusalén, yich'ojik bael te máquina especial yu'un ja' ba yilik teme te ba ay a te sts'ubil te sbak'etal te Kajwaltike, ja' sbiil abi ADN, ay ba jilem tey a. Pero mayuk bi jilem tey a. K'axel mayuk bi jilem tey a, ni chikan te sbakele, te sbakele bajt euk. Te Kajwaltik ini ay ma ba li' ay te sbakele ni sbak'etal, mayuk bi jil, pisil bajt. Ya ba kana' bi ya xk'ot ta pasel te ayuk bit'il ya stajbeyik sbakel te Kajwaltik Cristo Jesuse. Teme ya stajbeyik sbakel te Kajwaltik Cristo Jesús, ma ba ya jkaltikix sk'op Dios, ya jtuptik spisil te radioetike, te mensajeetike, como ma meleluk abi te bin jch'uunejtike. La kich'tik lotiyel ya'iyel como chiknajik sbakel te Cristoe. Teme ay jun científico yal, ilawil, la jtajix te sbakel te Cristoe, teme xchie. Entonces ma meleluk abi te jch'uunejtik te Cristoe. Ma meleluk porque la stajbeyikix te sbakel te Kajwaltike. Pero ma jichuk, hermanos y amigos. Aunque ya slejik te sbakel te Kajwaltike, pero ma ba ya stajik, mayuk bin ora ya stajik, porque te Cristoe cha'kuxaj te Cristo Jesús. Kuxul te Cristo Jesús te jch'uunejtik, hermanos. Junuk awo'tan xach'uun. Te jnopojeletike ni siquiera la xch'uunik ta ora euk. Ma ba ch'uunbotik sk'opik te antsetike, kuybot ta jowil k'op te bin k'ot yalike. Pero a ellos les parecía locura las palabras de ella. Sojkem ajolik, xchi sk'oblal. Jich bit'il ini, hermanos, bi yu'un te x-a'tejate, bi yu'un te ka pas participar, bi yu'un te ayat ta abatinel Kajwaltik, sojkem ajol, xchi ak'oblal teme te ayat ta a'tel ae. Pero ma sna'ik te kuxul te Kajwaltik Cristo Jesús. Kuxul te Cristo Jesús. Cristo está vivo. Cristo vive y vive para siempre. Ayuk junuk awo'tan xach'uun, ma xamel awo'tan, ma xiwat, ayuk smuk'ul awo'tan. Te Cristo te jch'uunejtike mero smelelil. kuxul te Kajwaltik Cristo Jesús. Cristo está vivo. Teme ja' ach'uunej te Cristo Jesús, teme ana'oj te Cristo Jesús te kuxule, ¿bin yu'un xchi te ma xach'uune? ¿Bin yu'un te ma ach'uunbe te sk'ope? ¿Bin yu'un te ma x-a'tejat ta stojol teme ja' ach'uunej te Cristo te kuxule? Ak'a aba entrega ta sk'ab te Cristoe. Ma k'exlaltikuk sba, ma xk'exawanotik yu'un, como jch'uunejtik te Cristo Jesús te kuxul. Ma xiwat, ma xamel awo'tan. Te Dios ku'untike kuxul y kuxul sbajtik k'inal. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.